Me pudrí en prisión por 20 años por culpa de tu debilidad. Sabías que yo era el guerrero dragón. Siempre lo supiste. Pero cuando Wu Wei dijo lo contrario, ¿qué hiciste? ¿Qué hiciste? ¿Quién llenó de sueños mi cabeza? ¿Quién me hizo entrenar hasta que se me rompieron los huesos? ¿Quién me negó mi destino? Todo lo que hice fue para que estuvieras orgulloso. Dime que estás orgulloso, Shifu. ¡Dímelo! ¡Dímelo! Yo siempre estuve orgulloso de ti. Desde el primer momento estuve orgulloso.